Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Marc 2021. Añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya kemp zoliyóre noiya rifuzi óiye dé yíanot bicí perecani. Allaye bekkúnore háir gorouk. Moot aiccé dé íba mori zaibói goi. Baiccé dé zibá basibóu, Allaye íbare no maribóu. Mog bagiye hoódde añára decóitta ókkolor fúañti buli hoiyóre Raitar hóborottí leikké, Kainsu Kaiye hóbor hoiyé. Mendil Dhengor mazé 7 bosóijja maiyafua uggúa guli mari mari félaiyé, ta góror bútore, ta góror bútore fulice. Susubong háitzon moijjé foijjonto, háitzon foijjonto moijjé en hoór. Rengun Dhengor wonji Upi Umiyotin hoódde ítare, íte dase misá hotá hoiyé en hoór decóitta ókkole. Onsengyadire moddima goijjé dé eçé. Ostreliyar decóitta uggúa diba Sipuari Peyasong. Bizinismen. Bizinis goré de no, bizinisor elóm ola de. Zibáre Onsengyaniye bout bosór foijjonto Onsengyani ficotte ham goré. Híte. Ítare diyan moddima loi dóriyóre gola felaiyé. Ekkánor mazé óite fare 6 bosór, ar ekkánor mazé óite fare 14 bosór ziyól marit fare. Iín óilde aziyar hotá. Bútore aró bicí ókkol asé. Rohingya kemot ziyán kemp furi giyói, dafai dafai kemp furat táikke Allar mazé azab no fura, tóile bicí manúic cóhid ói giyói. Ziín cóhid óiye, iínore hoóde cóhid óiye de yían. Perecani lage añárattí, lekin Allar dorbaror mazé yían ahsan. Añárattú perecani lage. Allar dorbaror mazé cóhid hoóde yían ahsan. Toi cóhid ói giyói, iínore Allar mazé ajor douk bas, cóhidor doroja douk. Yían uggúa noiya planor dóil. Ene oin dóijje buliyóre héndilla buzá no za. Kiyé hoódde decóitta dóra diyé, kiyé hoódde kemottú maincé dóra diyé. Kemor, Rohingya kemor fuainde dóra diyé en hoór, Ukiya News ottí. Rohingya ókkol. Rohingya ókkole hoité ki, decóitta fuainde dóra diyé dé. Héçiyar garaimma fuainde. Dui dóilla, Allaye dekké filhal. Fúañti añárattú lagedde, din yíanoré félaiyóre, yíanor bútore uggúa politics goillé. Ekkán deki manúicoré dase baiccón sorot loi zagói forer. Loi zailé goi ba Arkanot mazé Rohingyar bolbola homibó de, no loi zailé no homibó. Buzá foribó de ki Arkanot mazé ehón zibá uggúa Rohingyar bolbola roiyé ya, Rohingyar thaimodho ókkolor bolbola roiyé. Thaimodho hoto zator asé, bekkúne Arkanot mazé acá zaba gorér, soler firer. Ítara Arkanot mazé roiyé en hoór. Asé de yó ói. Endilla ekkán buzá za, kiccú kiccú horkotor zoriya. Tóile bolbola iín homibólla buliyóre, ziín manúic ókkol Rohingya thaimodhor mazé góliyóre, iín bekkúne ham gorédde zará, toi bekuwacot fori zaibói gólla. Kemp furi gilé goi manúic iín de éçe héstan ar no dibó. Héstan dibar zaga nái, tuáñralla gór baindá asé, éçe zaibói goi. Héndilla. Toi héçe loi zaibói gólla buliyóre éçe kemp fura diyé de en hoddúa. Bangladecót baiccán soror mazé Rohingya sorot loi zaibói gólla buliyóre manúic iínoré eéñte de dhakilé no zar. Fura diyé de en hoór. Kissú murubbi ókkolor hotá. Ar yían ek lombórot báfa za, ói fano lage. Dusára uán deki, ziyán niki Rohingyar bolbola homi zaibói gólla buliyóre manúic iín loi zaibólla, uánor, ziyán zagói foribó manúic, bolbolar híyan ó de asé, plus ói zagói yíanor fóti. Kiyá kemp sáriyoré hoçé zaibói gólla, hoçé baiccón sorot zaibói gólla. Tóile baiccón sorot zargói de óile ítaró aram far, Eçé Ruáingga héçe zaiyó gélgoi, Arkanor mazé zamila nogoilló. Itarar niyot fura óilo, loi zai failló. Híin hodún hoói aiyér. Allar mazé baki Dhokthor Emong aiccé buli hoór, Dhokthor Emong e de asé, te kiccú hórkot goijjé en hoór. Tar hórkotor zoriya ek thiañ dile añári de koume, dui thiañ dile rui de, tin thiañ dile fitin añári de, sair thiañ dile fitin rui de en hoódde, héndilla maincé ham goijjé. Allar mazé ek ek zone ek ek dóilla cis ókkol, hotá ókkol hoór, baki ziyán óriya. Añára hono no dekí, cis híinor bútotte onora ziyán babi faro. Ki sorot loi zaibo golla, baiccán sorot loi zaibo golla buli ore gór fura de, kem fura diye de. Ekkán bafito sailé, diyan yiánor foti arekkán bafito sailé ki Arkanor mazé zamila hom ói zagói fán. Rohingya thaimot ókkol norom ói zagói fán. Manúic zudi betar besarat fori gilé goi, yiánolla buli furat diyé dé. Bafiso. Rakháin Thaiddo AA hoódde zibá niki Mok bagi asé. Militeri loi bout din fán plas accíl. Gura bosór, der bosór fán militeri loi plas or mazé tarar ham soillé, tarar hórkot mozin. Rohingya maille more de 100 zon, 50 zon, 40 zon, 30 zon, zeto zon mare eto zon more. Mok bagi ek mac, dui bosór lorai gorí ore 200 manúic no more. Hé hísabe tarar Mok bagi Bormar bútottú neiliyóre hórkot ibá goríyóre eddúrot ainné dé, Bormaye ainné dé ódode Mok bagiré. Te héndilla bagi ibáye haliya hoódde, Raitar hóbor olaré hoiyé dé, hoóde, añára decóitta ókkolor fóti, te hono hoódde Kaintu Kaiye hoiyé dé bóle. Raitar hóboror mazé beci sokto news yián, noóile nohó, esbat, hár cizor document zorurot, esbat laibo. Toi ítarattu document asé, hoiyé dé yián. Rakháin Thaiddo AA age decóittar fóti accíl né no accíl, híyan de asé, decóitta ókkolottú ekkán ki accíl, monor mazé asu hasu mikká accíl. Ehón yián giyói, en hoitó saádde. Kiyá, Raitar olaye hoódde ki, hítara decóittar fóti, militerir fóti no, ze militeri niki decóitta maa boinor ijjotoré nuksan gorér, añára ítarar fóti no, añára decóitta ziyán hoó, híyan decóittar fóti, decóitta hoóikka zar, añára óikka zaiyum dé. Mane federalot cámil ói zaiyum boi en hoódde. Ítara hoódde ki, añára federalor mazé cámil ói zaiyum, ziyán niki decóitta thíya uggúa armi banar, lana kaiyappé ókkol mili, héçe cámil ói zaiyum boi, hotá yián. Tóile ítararé e macor 11 taríkka, Maricor 11 taríkka, accá bad-amma zará ziyán niki leikkíl, híyanottú alga gorí diyé, yían hátái felaiyé. Sai kaunsil zibá asé íba. Honnúa ehón Min Aung Hlaing sorkar zibá niki asé, ibáye Maricor 11 taríkka hítararé sáda gorí felaiyé. Oinno lana kaiyappé zendilla, ítarayó endilla. Ítarar uore ziyán arof accíl, yían hótom gorí felaiyé. Ítara nizeye, militeri kaunsil nizeye elan nama di, nelai diyé en hoódde. Tóile héndilla óile ítara 11 taríkka zanaiyé, aijja 24 taríkka ítara hoódde ki añára decóittar fóti. Etodin fán tarar fóti soillí dé, híyan zahér gorá noforér. Etodin mula ziyán tarar fóti soillé yían zahér noór ar. Yían zahér nogoron, zahér nogoríleyó baáre aizar goi. Etodin mula decóittar fóti añára héen hotá nohó. Aziya hoódde, zettót taráre lana kai accá bad-ammattú háthaiyoré de asé lana kaiyappé hísafe kobul goijjér ar. Etodin mula tarár bútore accíl. Tóile hé hísafe tarár uggúa milaiya part buli ore buzá no zar militerir. Militerir uggúa milaiya part buli ore buzá za. Toi yar bade Rohingya thaimot ókkole yó bout hotábattá ókkol lamaiyé de asé. Héçe yó híin beca beci hoiyé de asé. Buddhist government de asé, zibá niki uggúa military government zibá asé, íba decóitta ókkolore beci, decóitta maincóre beci deri zobana óite nuksan gorí gorí ore aiyér de. Íbare tuáñra de asé osó, Tuáñra dóro, kanunoré uzu goró, Rohingya thaimoré ARSA ye bicí age age hoóilde yó asé, ar ebarot mazé ziyán hotá tulí dóijje, yíanor mazé yó hoiyé. Tuáñra Buddhist, Burmese government, zibá military government asé, tuáñra híbaré, decóitta ókkolé, dase híbaré dóriyoré kanunoré uzu goró. Boóut age hoóil, 25 August 2017t, yar age yó elan ókkolor mazé hoóilde asé, lekin decóitta ókkolé nofúnonor zoriya, aijja decóitta ókkoloré zulum goríbolla rasta óigiyoi buli hoiyóre, yián dase ARSA, Rohingya thaimoré torfótti elan nama nelaiyé. General dase Ataullah sáb zibá, híbaye elan nama nelaiyé dé híyanot mazé mukór zubani asé. Bormar decóitta ókkolor uore tuáñra zodi sóore sóore lota kucíc goittá, aziya tuáñrar uore azab aitó dé yían no aitó. Kiyá? Ítara, ítarar faida ye saá dé military ókkolé, oinno decóittar faida no saá. Hétallai, ítarar faida saá dé hétallai, dase General Ataullah sáfe hotá yían dase elan nama nelail dé age lóti. Toi yían zibar ziyán báfa mozin borabor óiye. Age goittó, hórkot ibá eddúr no foóñsito dé yían right. Baki raha héndilla fottí thaimorottí nelon saá. Rohingya thaimoré zodi aró táa, ítarattú yó aró nelon saá. Kiyólla Rohingya thaimoré hoilé Rohingyar maa boinor ijjot sómolibolla, Rohingya thaimorolla, Rohingyalla ham goríbolla, tará zodi laimmé dé óile sistem banaiyóre koumor age ki sola ki gorá foribó dé híanoré agor uzu báfi. Oinno fottí koume elan nama ókkol neladda asé. Añára yó decóittar fúañti en hoiyóre. Kende? Añára yó decóittar fúañti en hoi elan nama ókkol neladda asé. Ítarattú héndilla nelon saá. Fottí Rohingya Lana Khain zedún manúic ókkol, Lana Khain thaimoré ókkol asé Rohingya. Ítarattú elan nama nelon saá hámaka. Mende thaimor mazé korib 60 zonor uore manúic moijjé en hoór, 60 zonor uore manúic moijjé dé eçé, gotá háilla dóriyoré 7 bosóijja maiyafua uggúare guli mariyoré mari félaiye en hoór. Akeri maiyafua íba. Toi 7 bosóijja maiyafua íba góror bútore maijjé dé. Góror bútore guli mari diyé dé. Rastattú táiyore góror bútore mari diyé dé. Hondilla kiyá ítararé dabai hábar. Military ókkolóre bekkúne deikkó dé dabai hábar ítararé. Naseka fulic ókkolóre. Dabai hábai di, faní ek goloc hábai diyér, halas. Íte zaiyóre, manúic dekíle kuñir deikké bóli taré bóle íte. Baána íte ki dekédde, sorkari manúic ín sinédde, fulicor maák zibá asé, fulicor giya zibá asé, military giya zibá asé, íba dekíle, uniform dekíle nizam mai táke, oinno pablik dekíle ítattú bóle kuñir deikké fán lage, dabai íba háile. Tó kuñiroré guli mare dé, cúor deikké fán lage, cúororé guli mare dé. Hoór bicí zaga bad zagat. Tóile Rengu Dhengor Wenjiye misá hotá hoiyé hoódde, Aung San Suu Kyi ye cúna hát bicá. Aung San Suu Kyi cúna hát bicá, dase Daw Khin Gyi Foundation ottú loiyé en hoór. Íba uggúa dhoóñr foundation, decór bútore ham gorédde, Bormát. Toi Daw Khin Gyi Foundation ottú hát bicá cúna loiyé, 6 lak dholar loiyé. Hádiya bóli hoiyóre át saf goijjé en hoór. Loite hádiya bóli hoi loiyé, hodé át saf goijjé. Toi híyan Rengu Dhengor Wenji U Phyo Myo Zin hoódde, dhoóñr elóm olar bútore MP yó, Wenji yó, beggún eriya. Toi íbaye hoiyé bóli hoiyóre dase yían moddima nelaiyé, moddima kúzli Aung San Suu Kyi lla. Lekin híyan decóitta ókkole hoitó saádde ki yían fake video, yían banawoti. Kiyá ubar mukótti direct abas no aiyé. Yían honikiyóre, honikiye abas ekkán tulí diyé dé bas. Ar ibár video mazé, U Phyo Myo Zin or video r bútore ekkán abas gólai diyé dé. Hát bicá cúna, uitará diyé dé, ibáye kobul goijjé en hoiyóre. Toi decóitta ókkole bicí hotábattára ókkol tulíyore aner, yá hotá yíanor uore mogor no. Sorkare no mane, military sorkare mainto no saá. Australiar uggúa Aung San Suu Kyi r bizinisor talim ola elómdar. Aung San Suu Kyir ficotte ham goré de bout bosór foijjonto, Australiar bizinisor pamoka en hoódde elómor. Toi íbaye aiccé ba goré de, íbaye dahái unái de, íbaye hoikká bizinis goillé faida óibo, laf gunar, íbaye de asé Aung San Suu Kyire de, Aung San Suu Kyitte ziyán, ziyán haça foré yót haçe, haça. Toi manúic íbare diyan loiyóre, diyan cis loiyóre, moddima loiyóre, goríyóre dóri felaiyé. Ekkán decór nuksan goijjé, arekkán sorkaror kanunor nuksan goijjé. Ekkán decór ainoré longon goijjé héndilla, arekkán decór nuksan goijjé héndilla, kanunor nuksan goijjé héndilla. Motamuti diyan foumma dudoilla loiyóre ítar uore arof lagai, moddima bañdí, sáik gorér taré. Híyanor uore Australiar kakuri wenji zibá sobse military dhoóñr asé, sena prodhan. Híbaye Bormar dutiya kakuri wenji ze asé, Su Win hoódde ítar loiyóre hotá hoiyé. Tar loiyóre hotá hoiyóre bout kottún foijjonto hoiyé de elan nama, íte hoódde ki, hoódde ítare eri di fela, ítar honó giya nái, íte rosmi táikke de eri. Inor babote bout dhoilla hoiyé tara tara, mogor ítara hoódde no, sorkari bafe kanuni karwai gorí eri di faribó de, eri diya foillé. Te zodi nirduc sabet óiye dóile. Fóti hítare dhoóñr decór manúic dúa beçi fuainde loiyóre hotá hoibólla dui sair 10 dinor mazé tinbar, dui tinbar de asé hotá hoibólla beçi fuainde loiyóre cúzuk gorí diyé embassy through. Embassy laine dui sair 10 dinor bútore duibar hotá hoibar cúzuk gorí diyé enkor. Lekin Australiar naingkari wenji beca beci inor babote beca beci de asé ikka ikka Bormar loi óite, ar Asia táikor giya ókkol loi, Iru ókkol loi óite, aró héndilla oinno oinno decór naingkari wenji ókkol loi óre talla buli óre beci beci hotábatta ókkol hoi aiyér. Híyan óilde ki, zaráttu dec asé, ítarare toi asé de. Zaráttu dec asé, ítarare toi asé. Añáráttu dec asé nái fan. Toi asé nái fan. Foicá hori asé nái fan. Haz-kormo asé nái fan. Soli firir farir fano lage, nái, no farir fan. Hamo nái, zirano nái. Dua diyó beci fucáiyo nái zefot. Sailé tailé solai firailé nizor gá nizeyó tuangor, maincéyo deké añáre tuangor buli. Lekin añár dol miskin kiyé nái. Añár dol gorib kiyé nái duniya yíanot. Yían óilde aziyar hotá, onora fúniyóre ar uggwá bái foijjonto foóñsai de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.